Malambot na. Hindi. Yan. See? Marunong yung paa nakadiretso. Yan. See? Janela, you come here. You do the same on your back. No. Come here. No. Okay, come on. Relax. Come on. Relax. Tawa ng tawa. Inak na nini. Baka lumigin. Sige na, Janelle. Sige na. Inak na ano, ay malambot na. Relax. Wala na On your hangin. back. Ay, Nalambot na, nasingaw. Slowly. Nasingaw. Slowly. Okay. Relax. Sleep. Go back to sleep. Relax. Go to sleep. Relax. Yeah. 1, malambot na. 2, 3, 4, 5, 6. Relax. Go to sleep. Pumikit ka para ka nakatulog. Slowly. Relax. Natatakot siguro. Relax. Diretso yung paa. Put your stomach Relax. up. Relax. Like you're in bed. Relax. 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 Inap na nini, inap na. Lamig na ako, labit na. Relax. Go to sleep. Close your eyes. Sleep. Close your eyes nga. Sleep. Put your legs up. Relax. Relax. Isara mo mata mo. Relax. Ah! You nearly done it. I'm gonna do my exercise. Oh no. I'm gonna do my exercise. I'm gonna do my exercise. I'll do some exercise too. Behind you. Behind me. Okay? Oh. Bakit ayaw? Kaya, alam mo, tama ka na. Butas na pala ate yung kuwan. Yung pambata. Yan. Hey! Hey! You're like a little fish. Is that? Ano? Mamaya nga mag-i-email ako. Hindi mo sa email, thank you eh. Ha? Ay, di ko lang bitawa lang ako mo sa yan. Sweetheart, think I get me today? Nakain ako na. Yun lang kinain yung na lunch. Ang kuwan? No! Bunsoy. Do-de-do-do-do-do.
yan? Hawakan mo nga. Ang gulo na magparang kayo. Narating ko. Ayaw ka na ga? Malamig, malamig. Go, Billy, go. Go, Bilbil. Go. Bababa ka ka. Nini, mag-floating ka nga. Kaya ko ga. Oh. Hindi kaya. Hindi kaya. Ayaw mo pa, ay malamig na yan. Ay malamig na nga. Bukas ulit, bukas ulit. Bukan ulit? Bukas ulit. Ayaw mo na! Ayaw ka na rin. Ayaw mo na, Leia? Hindi pa, hindi pa. Wiwiwes. Go, Billy, go, Billy. Tina, look. The camera. Yeah. Sabi na. Ano na nanay? Maya. Inak na, malamig na. Bukas ulit, bukas ulit. Kangaroo ano yan? Kangaroo what?